esplika uitoan situasaun jerál iha Parlamentu Nasionál ne'e em relasaun ho loron ohin nian ne'ebé maka atu akontese plenária obrigatóriu ba karta destituisaun. Ha'u-nia seguransa atuál iha Parlamentu temporariamente la'o situasaun normál ida. Dezde ohin dadeer-saan, tuku 6, ne'ebé mak orientasaun husi Komandu Jerál i mai to'o iha liña laran Parlamentu Nasionál, ami mantein seguransa hodi proteje no asegura Parlamentu Nasionál. Ne'e to'o até ohin loron, situasaun temporariamente la'o normál hela. Karik iha seguransa hira maka iha ne'e i husi parte ne'ebé mak destakadu iha Parlamentu? Ha'u-nia seguransa ne'ebé mak destakadu ne'e, ne'e orientasaun Komandu Jerál, kantu montante hira ne'e husi ne'ebá mak hatene ona. Maibé ami nafatin seguransa destakadu iha Parlamentu ne'e nafatin, mantein nafatin. Sei garante situasaun normál, ya? Sin, garante. Porque seguransa la'ós polísia liman laran de'it, ne'e? Seguransa ne'e hotu-hotu liman laran. Tantu ita-nia na'i-ulun sira-nia liman laran, tantu ita-nia na'i deputadu sira-nia liman laran, ita-nia funsionáriu sira-nia liman laran, ba ema hotu-hotu, sidadaun hotu-hotu timoroan sira-nia liman laran. Entaun seguransa ne'e buat ida ita hotu ninian, ita hotu ninia hakarak para atu asegura oinsá ita-nia nasaun, ita-nia rai ne'e hakmatek, povu ne'e bele hakmatek. Ida-ne'e maka objetivu ami atu fó-hatene ba de'it katak seguransa hotu-hotu iha ita-nia liman laran. Aleinde loron ohin seguransa sira firme iha ne'e, karik ba oin hanesan aban hanesan ne'e sei kontinua firme? Com certeza. Ida-ne'e mak servisu papél PNTL, servisu seguransa nian mak ne'e. Nafatin mantein servisu to'o la iha finalidade. Mezmu la iha plenáriu, la iha buat, mas ami-nia seguransa mak nafatin fó monitoriza seguransa, hodi nune'e halo sirkulasaun ba iha Parlamentu Nasionál. Sin, Komandante, ohin mós sala husi parte seguransa halo pasa revista ba vizitante sira ne'ebé maka inklui jornalista sira ne'ebé maka atu tama mai iha resintu Parlamentu Nasionál. Karik pasa revista ne'e la hetan buat ruma? La iha, la hetan buat ruma. Pasa revista ne'e, ne'e normál. Ne'e bazeia ba sirkulár ne'ebé maka sai husi Gabinete Sekretáriu Jerál, ne'e dezde uluk kedas despaxu ne'e sai tiha ona. Sirkulár rasik kona-ba regra prosedimentu ba pasa revista pasta, buat ida mala, ka buat hotu-hotu ne'ebé mak kareta, i agora deputadu sira mós mai, vizor mentak, sei tenke hatún vizor para ami haree, pasta sira-ne'e ami tenke revista hotu. Ida-ne'e normál, prosedimentu ne'ebé maka baibain ami halo, i atu halo di'ak liu iha tempu situasaun ida hanesan ne'e. Ida-ne'e firme ne'e ba 24 horas ka ba loron de'it kalan? Ne'e ba 24 horas. 24 horas, ohin komesa dadeer, to'o fali kalan, kalan to'o fali dadeer. Maibé servisu rekursu umanu ne'e tenke iha bazeia ba oráriu ne'ebé mak iha. Entaun, nafatin maibé nu'udar komandante ne'e nafatin, kontrola nafatin. Situasaun ne'ebé mosu, hanesan ajente seguransa iha Parlamentu ne'e bele orientasaun oinsá mak ita bele neutraliza para labele mosu dezentendimentu? Ha'u hanoin dezentendimentu, ami-nia seguransa ne'e ami haree de'it. Ami-nia observasaun de'it, porque leis rejimentu internu Parlamentu mós la fó dalan para ami atu halo atuasaun iha laran kuandu bainhira la presiza. Maibé hotu-hotu tenke hakru'uk ba regras ne'ebé iha Parlamentu Nasionál i kompeténsia másimu liu maka Prezidente Parlamentu Nasionál. Ya. Koordenadór de gabinete, koordenadór de gabinete de seguransa. Di'ak maluk sira, situasaun iha Parlamentu Nasionál kontinua kontroladu, hanesan ohin iha entrevista ho koordenadór Gabinete Seguransa Parlamentu Nasionál, Señór Inspetór Alex Samurai mós hatete ona katak situasaun iha Parlamentu Nasionál kontroladu tanba sira seguransa sira kontinua firme. Tanba ne'e ohin sira firme iha ne'e no ba oin sira sei kontinua 24 horas hodi halo antisipasaun situasaun iha Parlamentu Nasionál. No situasaun iha Parlamentu Nasionál mós deputadu sira kontinua ida-idak hakmatek iha ninia kadeira, mezmu ohin sira mosu diferensa ideias no hakilar malu no hatudu liman ba malu, maibé oras ne'e daudaun sira kontinua hakmatek. Maibé hanesan ita-boot sira akompaña nafatin iha meza no kadeira Parlamentu Nasionál nian, deputadu husi bankada CNRT, deputadu José Virgílio, la fó fatin no satan netik kadeira prezidente Parlamentu nian. Di'ak maluk sira, hanesan ita hatene katak situasaun iha Parlamentu Nasionál relasiona ho karta destituisaun ne'e rasik, ne'ebé mak bankada tolu husi bankada Fretilin, bankada PLP, bankada KHUNTO, hatama ba prezidente Parlamentu Nasionál iha dia 5 fulan Maiu tinan 2020. Husi karta ne'e sira hatama ba prezidente fó limitasaun tuir rejimentu ne'ebé mak iha katak prazu loron 5. Maibé depois to'o loron 5 iha dia 11 fulan Maiu tinan 2020, la iha ajenda husi prezidente Parlamentu Nasionál. Tanba ne'e deputadu sira husi bankada tolu hanesan Fretilin, PLP no KHUNTO kontinua hatama tan karta ida ba prezidente Parlamentu Nasionál atu obrigatóriu. Maibé prezidente kontinua la hala'o ajenda, tanba tuir prezidente katak ho karta destituisaun ne'ebé maka iha, la iha fatin, no la iha fatin atu bá halo debate iha sesaun plenária. Tanba ne'e Prezidente mós antes ne'e deklara ona katak ho relasiona ho nasaun la iha Orsamentu Jerál ne'ebé la pasa iha Parlamentu Nasionál liu ona loron 60, liga ba artigu 86 alínea F, Parlamentu Nasionál hein de'it atu Prezidente Repúblika hala'o disolusaun. No relasiona ho karta ne'ebé mak bankada tolu hatama iha dia 11 obriga Prezidente atu halo ajenda, Prezidente la ajenda tanba dehan katak liga ba artigu ne'ebé ohin ko'alia ona. Tanba ne'e iha dia 13 bankada tolu nafatin PLP, KHUNTO no Fretilin kontinua hatama tan karta ida ba iha gabinete vise segundu no vise primeiru atu husu sira obrigatóriu hala'o ou dirije plenáriu hodi debate ba karta destituisaun. Tanba ne'e ohin loron dia 18 fulan Maiu tinan 2020, ho karta ne'ebé maka bankada tolu hatama ba vise na'in-rua obrigatóriu atu hala'o plenáriu obrigatóriu ba loron ohin. Tanba ne'e ohin hanesan ita hotu akompaña ona situasaun iha Parlamentu Nasionál katak situasaun kontinua kontroladu, maibé deputadu sira nafatin mantein iha ne'e, mezmu nune'e plenáriu obrigatóriu la akontese tanba husi bankada CNRT kontinua la fó fatin ba vise na'in-rua atu dirije, atu tuur iha meza prezidente nian hodi hala'o ou dirije plenáriu. Hanesan ita-boot sira akompaña nafatin oras ne'e daudaun, Vise Primeira Señora Angelina Sarmento kontinua mantein iha ninia kadeira vise prezidente nian, no segundu vise Luis Roberto kontinua tun hela iha sala plenáriu hodi ko'alia hela ho deputadu sira husi bankada Fretilin. Maibé deputadu sira husi CNRT kontinua mantein sira-nia pozisaun iha meza no kadeira prezidente Parlamentu nian. Mezmu ohin situasaun ne'ebé maka deputadu sira husi bankada Fretilin, PLP, KHUNTO no CNRT hakilar malu no hatudu liman ba malu, maibé oras ne'e daudaun sira kontinua hakmatek no balu kontinua sai ona ba li'ur, maibé balu kontinua mantein iha ida-idak nia kadeira hodi akompaña nafatin situasaun. Deputadu sira mós kontinua hala'o movimentasaun bá-mai, hanesan husi bankada CNRT, bankada Fretilin, sira kontinua hala'o konversa. I oras ne'e daudaun mós vise segundu Luis Roberto hala'o hela konversa ho deputadu sira husi bankada PD no bankada CNRT. Oras ne'e daudaun deputadu sira husi bankada KHUNTO mós balu komesa tama hikas fali mai iha sala plenáriu Parlamentu Nasionál nian hodi hala'o konversa hela ho deputadu sira husi bankada Fretilin. Segundu Vise Parlamentu Nasionál Luis Roberto kontinua hala'o konversa ho deputadu xefe bankada PD, Señór António da Conceição, no mós deputada CNRT Virginia, inklui mós deputadu husi PUDD, Señór António. Hanesan ohin ita-boot sira akompaña situasaun ohin sira hakilar malu, maibé oras daudaun deputada sira husi bankada KHUNTO kontinua mai konversa ho deputada sira husi bankada CNRT. No oras daudaun mós deputadu husi bankada CNRT, Señór Aderito Hugo, sei hala'o konversa hela ho deputadu husi bankada Fretilin, David Dias. Kontinuasaun, deputadu husi bankada PUDD, Señór António Benevides, kontinua hala'o konversa hela ho deputadu bankada PLP, ou vise bankada PD, Señór Adriano. Hanesan ita-boot sira akompaña nafatin oras ne'e daudaun deputadu sira ida-idak hakmatek iha ninia fatin iha sala plenáriu, hanesan deputadu sira husi bankada Fretilin, bankada CNRT, bankada PD, bankada PLP, bankada KHUNTO, maibé deputadu sira balu sai halo mobilizasaun sai ba li'ur. Situasaun nafatin, hanesan ohin ita akompaña ona hahú husi oras tuku 10 mai to'o agora, Deputadu José Virgílio kontinua firme no mantein hodi satan netik kadeira no meza Prezidente Parlamentu Nasionál. Situasaun nafatin sei hakmatek, STL koko konfirma ho bankada Fretilin atu halo entrevista, maibé sira parte seidauk bele fó komentáriu ho relasiona ho situasaun atuál. No oras ne'e daudaun mós ita, hanesan ita-boot sira akompaña, vise segundu Luis Roberto sei hala'o hela konversa ho deputadu husi bankada Fretilin, David Dias. Hanesan ita akompaña daudaun, xefe bankada ou prezidente bankada Fretilin mós kontinua mobiliza ba mai iha sesaun sala plenáriu no hala'o hela konversa ho deputada Maria Angélica Rangel. Kontinuasaun, xefe bankada ou prezidente bankada Fretilin kontinua hala'o konversa ho xefe bankada PD, Señór António, ho bankada PD hanesan deputada Elvina, inklui mós deputadu PUDD, Señór António Benevides, no mós deputada Sanarte Virginia. Oh, deputada Teresina. Situasaun kontinua iha Parlamentu Nasionál, hanesan ita-boot sira akompaña oras daudauk mós jornalista sira ne'ebé maka destakadu iha resintu Parlamentu Nasionál kontinua hein ba hein no sira tuur iha sala plenáriu iha fatin média nian hodi hein hela situasaun iha Parlamentu Nasionál. Vise segundu Luis Roberto mós kontinua sa'e hikas fali ba iha meza hodi hala'o konversa ho primeira vise Maria Angelina. Maske sira diferensa ideias, maibé deputadu sira husi bankada Fretilin, hanesan prezidente bankada, Señór Aniceto, hala'o konversa hela ho deputadu sira husi bankada CNRT, deputada Teresina, deputada PD, deputada Elvina, inklui mós deputadu PDS António da Conceição, no mós deputadu PD, PUDD António Benevides. Hanesan nafatin vise bankada PLP, deputadu Francisco Vasconcelos, la'o netik mai tuur iha kadeira bankada Fretilin nian hodi hala'o konversa ho deputadu bankada Fretilin, David Dias. Hein ba hein, maibé deputadu sira husi CNRT la fó fatin, tanba ne'e vise primeira kontinua tun fila fali mai iha kraik hodi hala'o konversa ho deputadu Fretilin hanesan deputadu David Mandati Dias no mós vise bankada PLP Francisco Vasconcelos. Mezmu bankada CNRT kontinua la fó fatin ba vise na'in-rua atu dirije meza hodi hala'o sesaun plenáriu, maibé vise segundu Luis Roberto mós hala'o konversa hela ho deputadu bankada CNRT hanesan deputadu Gabriel no deputadu José Virgílio iha meza parlamentu nian. Di'ak maluk sira, ida-ne'e maka situasaun iha resintu Parlamentu Nasionál, hanesan ita-boot sira akompaña, ohin sira kontinua hakilar no hatudu liman ba malu, maibé oras ne'e daudaun sira kontinua hakmatek iha ida-idak nia fatin. Tanba ne'e STL TV sei suspende lai 15 ou 30 minutus hanesan ne'e, depois ami sei kontinua fila fali situasaun ne'e iha Parlamentu Nasionál.